Jesus leeft die un well die frie moaken. Hee haft die fa een dieren Pries jekoft. Es waut Jesus to die sajen deit, waut rät Gott to die? Un waut emma hee die sajen deit, daut es Läwen un daut es von däm Jeist. Johanes 6, Varsch 63, dee sajcht es dit: Daut Läwen kjrie wie derch dän Jeist. Daut meent, daut eewje Läwen, daut kjrie wie derch dän Jeist. Un krakjt soo aus wan ekj aul sajen deed, daut Wuat, waut Gott kaun sajen deit, daut es Läwen un Jeist. Soo daut kjrie wie derch Gott. Daut eewje Läwen kjrie wie derch Gott, derch Jesus Christus. Daut Fleesch kaun doaraun nuscht halpen. De Wieed, de jeistliche Wieed, dee ekj to junt räd, sent Jeist, sent Odem un sent Läwen, eewjet Läwen. Doa es daut soo en dis Varsch, doa es sea väl benn, doa es sea väl benn to finjen, sea väl benn rut to schapen. Gott sien Wuat, jeinspirieet met Gott sienen Jeist. Soo waut de Bibel sajcht, dee deit ons sajen, waut en onsen Jeist un waut en de spiritual Welt romgonen deit. Wan de Heilje Jeist die daut nich openboaren deit, daut die nieet Läwen fält, daut du een Sinda best, dan kaust du die nich bekjieren, dan kaust du die nich omdreien. Un daut es wuarom eenje Menschen sikj stribblen, wan daut es eensich derch dän Jeist, derch dän Heiljen Jeist, waut ons dit aula kaun openboat woaren. Un soone Menschen, waut daut met äa Fleesch, met äa Kjarpa wellen aunnämen, un daut jleewen, fa daut, dee schauft daut meist goanich, ooda äwahaupt goanich, wan daut es eensich derch dän Jeist, waut daut schaufen deit. Soo aus 1. Johanes 4, Varsch 17 sajcht: Wiels soo aus hee, daut rät von Jesus Christus, soo aus hee wia, soo läw wie uk en dise Welt. Un dit rät nich von ons Fisischet, dit rät nich von ons Kjarpa, dit rät nich von ons Fleesch, dit rät nich von onse Jedanken, dit rät uk nich von onse Jefeelen, oba daut rät von daut, waut doa nich vegonen deit. Dit rät daut von onsen Jeist. 1. Korinta 13, Varsch 9 derch 12. Ekj woa daut nich aula läsen, oba dit es waut dee bennen sajen deit. Nu sent wie bloos hia een bät un doa een bät, oba wan wie lota, woa wie daut gaunze foadje Bilt seenen. Aus wie een Kjint wieren, dan deed wie soo aus een Kjint, wie räden soo aus een Kjint, wie akten soo aus een Kjint. Oba aus wie ieescht groot worden, dan läd wie daut auf. Un dan en daut selwje Buak, 1. Korinta, dan en Kapitel 15, Varsch 50 derch 54, doa rät daut von dit: Daut Fleesch un Bloot kjennen Gott sien Rikj nich oawen. Ons Kjarpa, ons Denkjen, ons Feelen, daut sajcht, daut kaun Gott sien Rikj nich oawen. Oba horcht nu, waut daut hia dit soo wieda sajcht. Daut, waut vewäsen ooda stoawen kaun, soo aus ons Kjarpa, ons Denkjen, daut mott daut auntrakjen, waut nich vewäsen un stoawen kaun. Dee mott daut Jeistliche, daut, waut doa bliewen deit, mott dee sikj auntrakjen. Dan woat daut werkjlich soo sennen, aus daut jeschräwen steit: De Siech haft dän Doot oppjeschluckt. Un daut es wuarom de Bibel soo väl mol räden deit, wie motten ons Christus auntrakjen. Wie motten ons daut äwatrakjen. Soo daut wie sellen daut nich bloos en onsen Jeist bennen hoolen, oba wan daut sajen deit, daut wie am sellen auntrakjen, dan sell wie daut en ons däachlichen Tieden uk aunnämen un uk bennen brucken. Un daut saul en ons däachlichet Läwen uk nenkomen. Soton jleeft, hee haud de Macht jekjräajen, aus hee Adam un Eva kjrieech, toom de Frucht em Goaden Eden äten. Un dan, aus hee Jesus bie aum Kjriez haud, dan docht hee von nä, nu hab ekj aule Siech jekjräajen, nu hab ekj daut aula jewonnen, nu es daut aula mient. Un oba Gott dreid daut rom, hee deed Soton de Macht wajchnämen, hee neem de Autoritäet wajch von Soton. Soton must vespälen, aus Jesus Christus ut däm Grauf rutkjeem. Dan stald Jesus Soton unja de Feet. Daut sajcht, de Doot haft jewonnen. Un daut es, wua wie ons groote Hopninj kjennen bennen han. Christus es perfekt. Un waut fa een Poat von ons, wan wie sajen, wie han ons Christus aunjetrocken, waut fa een Poat es soo aus Jesus? Un daut es en ons niejebuarnen Jeist. Lota woa wie seenen, woo wie daut kjennen en ons Läwen aunwenden. Ooda woo wie daut kjennen en ons Läwen nenbrinjen. Doa es een Varsch, dee sajcht: "Soo aus Jesus wia, soo sent wie en dise Welt." Veleicht sajchst du: "Ekj kaun nich krakjt soo sennen aus Jesus." Oba wan wie daut bloos wellen fauststalen met onsen Kjarpa, met onse Emotions, met onse Jedanken, dan kjenn wie daut uk nich. Oba de eensje Wajch, om dit to vestonen, es en 1. Johanes 4, Varsch 17. Wiels soo aus hee wia, soo läw wie uk en dise Welt, un dit rät von Jesus. Wan wie dit seenen, daut wie läwen soo aus Jesus, dan sell wie daut seenen, daut es en onsen Jeist, daut es en onsen Jeist, wua wie brenn-nie woaren, soo aus daut en 2. Korinta 5, Varsch 17 sajen deit. Doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Daut, waut hee verhäa wia, es nich mea. Hee es nu waut Nieet jeworden. Un daut rät aula von onsen Jeist. En onsen Jeist sent wie nie, wie sent nich mea daut, waut wie verhäa wieren, daut es aula nie jeworden. En Galata 5, Varsch 16 von sajen deit, woo wie kjennen em Jeist waundlen. Daut sajcht: "Waundelt em Jeist, dan woa jie nich daut doonen, wuano daut Fleesch jelesten deit." Un wie haben en de väaje Lektion aul välmol jehieet, daut Fleesch, daut well bloos schlajcht, daut well bloos daut vedoawen, daut well krakjt daut Jäajendeel von waut de Jeist. Un daut es een Kaumf en onse Seel, en ons Jedajchtnis. Von daut Fleesch well ons Wajch, de Jeist es de aundre Wajch, un daut Jedajchtnis, onse Jefeelen sent doatweschen, un dee motten wälen, waut wie wellen doonen. Un daut sajcht, wan wie em Jeist waundlen, wan wie dän Jeist jehorchen un doano waundlen, dan bruck wie nich daut doonen, waut daut Fleesch jelesten deit, waut daut Fleesch jefaulen deit. Gott sien Wuat, daut es aus een Spieejel fa ons. Wan wie doa daut soo no kjikjen, dan seenen wie, wäa wie en hia es dit soo bennen sent. 2. Korinta 3, Varsch 12 derch 18, dee sajcht soo dit: "Un wiels wie dise Hopninj han, räd wie sea kloa un dietlich, direkt." Soo, wan wie dise Hopninj han, dan kjenn wie sea kloa un direkt räden un wie brucken nich rom un bloom, wie brucken nich disen Wajch ooda jans Wajch räden, wie kjennen sea direkt räden. Wan daut es, woo Christus räden deed un daut, woo hee well han, daut wie sellen räden. Wie doonen nich soo aus Moses, dee sikj eene Dakj äwa daut Jesecht neem. Soo, wie brucken daut nich un wie sellen daut uk nich, sajcht Paulus hia. Daut de Israeliten nich seenen sullen, woo sikj siene Harlichkjeit veloa. Aus hee von dän Boajch Sinai rauf kjeem, dan docht sien Jesecht von de Harlichkjeit, wan hee haud met Gott Jemeenschoft jehaut. Un sien Jesecht, daut docht soo, hee docht sikj daut too, daut de Menschen nich daut kunnen seenen, oba hee veloa de Harlichkjeit, dee daut docht, daut veloa. Un hee sajcht, daut wie derwen daut nich soo stonen. Oba äa Senn es vedunkelt worden, un bat vondoag henjt dise Dakj äwa äare Uagen, wan see daut Oole Testament läsen. De Dakj kaun bloos en Christus wajchjenomen woaren. Soo, wan wie wellen han, daut ons saul de Dakj wajchjenomen woaren von onse Uagen, dan sajcht daut, daut kaun eensich derch Christus kaun ons de Dakj wajchjenomen woaren. Oba bat vondoag noch, wan see Moses läsen, licht an de Dakj äwa däm Hoat. Wan sikj oba wäa trigj nom Harn dreit, woat de Dakj wajchjenomen. Un dit es een grootet Vespräakjen, dit es eene Freid, wan wie doa aun seenen, waut Christus deit un waut de Bibel deit. Jesus, de Har, es de Jeist. Un hia sajcht daut wada, Jesus es Jeist. Un wua däm Harn sien Jeist es, doa es Fräd. Soo, doa es Fräd. Wan du Jesus em Hoat hast, dan hast du Fräd em Hoat. Oba nu es de Dakj von onse Uagen wajchjenomen un wie seenen däm Harn en siene Harlichkjeit. Soo, wan wie Christus en ons Hoat han, dan es de Dakj wajchjenomen un dan kjenn wie siene Harlichkjeit seenen. Daut es soo, aus wan wie en eenen Spieejel kjikjen. Soo, daut es uk, daut es von wua wie daut nämen, em Spieejel kjikjen. Un siene Harlichkjeit ons harlicha un harlicha moakt. Soo, wan wie en Gott sien Wuat nenkjikjen un wie no am kjikjen em Jeist, dan kjenn wie daut seenen un wie woaren veendat un wie kjennen harlicha un daut moakt ons harlicha un harlicha. Daut sajcht de Bibel en 2. Korinta 3, Varsch 18. Daut deit de Har, dee de Jeist es. Soo daut deit aula hee. Doa hab wie nuscht met to doonen. Daut deit hee aula. En Jakobus 1, Varsch 22 derch 25, doa sajcht et: Jie motten oba uk doonen, waut daut Wuat sajcht, wiels bloos hieren rieekjt nich too. Soo, wan wie bloos daut hieren, waut Gott sajcht, waut wie sellen doonen, wäa wie sent, daut rieekjt nich too. Soo, schmäa jie junt selfst aun, dan schmäa wie ons selfst aun, un daut sajcht Jakobus hia. Wäa daut Wuat bloos hieet un nich deit, waut daut sajcht, dee es aus een Mensch, dee sikj em Spieejel bekjikjt un dan doavon jeit un fuaz vejat, woo daut am utsach. Wäa en daut volkomne Jesaz Gottes nenkjikjt, waut ons frie moakt. Soo daut sajcht Gott, dee moakt ons frie. Wäa doabie blift un nich een vejätsoma Hiera es, oba deit, waut daut sajcht, dee woat bie sienem Schaufen tofräd sennen. Un ekj jleich, soo aus de Enjlischa daut sajcht, dee woat een Säajen han von Gott. Un doawäajen sajcht daut, daut wie kjennen Fräd han, wan wie en Christus sent, wie nich bloos hieren, oba uk doonen, waut daut Wuat sajen deit. Gott sien Wuat, daut es een Spieejel, dee sajcht ons, wäa wie sent, dee sajcht, wäa wie en Christus sent. Un dee openboat ons väle Dinja derch dän Jeist. Wan ekj die wudd sajen, daut diene Hoa sultrich wieren, daut diene Hoa irjentwua gaunz wajch stunt. Wan du bloos es dit soo wurscht feelen, dan wurscht du veleicht goanich onbedinjt kjennen feelen. Oba wan du wurscht em Spieejel kjikjen un met een Kaum daut soo derchfoaren, daut trajcht moaken, dan kaust du, un daut es waut daut sajen deit, woo wie daut met de Bibel uk kjennen doonen. Dee sajcht ons, hey, diene Hoa sent hia, es dit soo funny. Un wan du daut bloos wurscht aunschieren, dan feelst du daut goanich. Oba wan du daut aunwanden deist, wan du daut Wuat Gottes aunwanden deist, daut es, wan du kaust dien Läwen trajcht moaken, soo aus du diene Hoa trajcht moaken kaust met een Kaum, wan du em Spieejel kjikjst un daut sitst, daut diene Hoa nich rajcht sent. Un daut vejlikjt met daut Wuat Gottes aus een Spieejel fa onse Seel. Oba een Spieejel es bloos een Wadaspieejel. Daut deit bloos aufspälen von daut Werkjliche. Du hast die noch niemols nich selfst em Jesecht jekjikjt. Ekj hab mie noch niemols nich selfst em Jesecht jekjikjt. Ekj hab foaken em Spieejel jekjikjt. Ekj see mie foaken opp een Bilt. Ekj vetru daut, daut es waut daut sajen deit. Oba hab jie mol en een Spieejel nenjekjikjt, daut wudd die sea denn moaken loten, ooda fat, ooda daut vetrakjt dien Jesecht, daut vetrakjt dien Kjarpa? Soo kaust du dän Spieejel trusten, waut du tus hast, daut dit es, waut et die lat. Oba een Dinkj, waut du trusten kaust, daut Wuat Gottes, kaust du 100% trusten. Daut woat die krakjt sajen, wäa du best en dienen Jeist. Daut Wuat sajcht die, wäa du best, wäa du en Christus best, un dee well die openboaren de Woarheit derch dän Jeist. Waut doa passieet en de Jeistawelt. Wan du dit beläwen deist, dan hast du Fräd en dienem Läwen. Dan kaust du jeistlich jesunt sennen. Reema 8, Varsch 6, dee sajcht: Wäa sikj bloos met daut Fleesch beschäftigt, un dit darf nich mol onbedinjt, daut daut bloos wudd soont sennen, waut doa schlajcht wia. Un välmol, wan wie ons soo denkjen, okay, wan met daut Fleesch beschäftigen, daut kaun Merdarie, daut kaun veschiedenste physische Dinja sennen, waut doa schlajcht sent, waut wie ons wudden foaken doaraun denkjen. Oba dit sajcht hia, dit es uk met ons, wan wie ons bloos aun ons Däachlichet beschäftigen, dan sajcht daut, fa däm meent daut de Doot. Dit es sea, sea stoakj jerät. Oba daut sajcht daut en Reema 8, Varsch 6. Wäa oba dän Jeist haft, fa däm meent daut Läwen un Fräd. Soo, wan du dän Jeist en die hast, dan deist du äwen diene däachliche Dinja, deist du met Christus, dee deist du fa Christus. Un daut es een grooten Unjascheet. Un dan sajcht daut, fa däm meent daut Läwen un meent daut Fräd. Dan hast du Fräd en die, waut emma du en diene Oabeit doonen deist. Du woascht niemols nich vom Jeist jeleit woaren, wan du aun dien kjarpalichet, aun dien fisischet fausthoolen deist. Wan du bloos aun fausthoolen deist aun diene Omstend, wan du fausthoolen deist aun waut du sitst, waut du rikjst, waut du schmakjst, waut du hieren deist un waut du feelen kaust, dan woat daut sea kort komen. Dan, wan du irjentwaut beläwen deist ooda von irjentwaut hieren deist, dan woascht du sajen: "Oh, dit mott ekj ieescht proowen han. Dit mott ekj ieescht testen, seenen auf daut soo es." Daut es sea fisisch jedocht. Un dan best du uk, du hast daut soo bie faust. Dan woascht du eene sea schwoare Tiet han, daut Jeistliche to erfoaren un em Jeist jemoved sennen. Johanes 4, Varsch 24, dee sajcht: "Gott es Jeist, un dee am aunbäden, motten am em Jeist un en de Woarheit aunbäden." Soo, wan du west met Gott Jemeenschoft han, dan es daut wichtich, daut du daut Fisische to Sied latst, daut du daut to Sied deist. Soo, wan du west Gott werkjlich no Gott komen, dan motst du daut em Jeist doonen. Un dan motst du daut Fisische gaunz to Sied loten. Aundasch kaust du daut nich doonen. Ekj sie Bertha Wall. Dankscheen fa disen Video aunkjikjen. Ekj wensch die Gottes Säajen.